Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋmaa la Honorable Omar Boni Dabo. Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayira kono, Ala maŋ tiliɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. Adama Barrow, a maŋ ɲaŋ na moo monee la, anduŋ moo maŋ ɲaŋ na i lamoyi la a la. Moo moo ye i lamoyi Adama la, i tawuta le. Adama maŋ ɲaŋ na monee la, ŋa Adama Barrow loŋ ne saayiŋ. Adama lafita funti la ka taa ɲiŋ too miŋ na, a ye kafu wo kafu, a ye kodi wo kodi dii i la, a maŋ i nafaa feŋ na. A ye i maakoyi feŋ wo feŋ ti, a maŋ i nafaa feŋ na. Adama Barrow maŋ tara jee ɲiŋ siiraŋo kaŋ ka kafoolu maakoyi. Adama maŋ tara ɲiŋ siiraŋ kaŋ ka kodoo dii moo kuŋ kiliŋo la. Adama be ɲiŋ siiraŋ kaŋ ka bankoo le dookuu. A be jee le ka bankoo dookuu. Adama maŋ tara bankoo dookuu kaŋ. Adama maŋ tara bankoo maakoyi kaŋ. Adama be bankoo la naafuloo kasaara kaŋ ne. Bankoo la naafuloo be tiiɲaa la, Adama Barrow ye a ɲaa kaasi. Bankoo bee le be tiiɲaa kaŋ. Adama siita a ɲaa kaasi. Niŋ Adama funtita a ka a taata toolu la, niŋ a dunta boloŋ kono, a ka taa ka kodindiŋ dii kafoolu la, walla a ka kodindiŋ dii alikaaloolu la, a ka a fo i ye naata ali maakoyi le, Adama naata dookuwolu la. Nte ka a ke le. Adama maŋ tara feŋ ke kaŋ. Adama ye kodi wo kodi dii alikaaloolu la, a maŋ tara feŋ ke kaŋ. Adama ye kodi wo kodi dii moo kuŋ kiliŋo la, a maŋ tara feŋ ke kaŋ. Wo nte dookuu ti. Président ka feŋo dii moolu la, a maŋ ke dookuu ti, i maŋ tara dookuu ke kaŋ, i be kodi tiiɲaa la. Bankoo la naafuloo maŋ tara jee ka a dii moo kuŋ kiliŋo la ka a so a la. Président bankoo la naafuloo, i ka a cika le, a jamaa, i ye bankoo dookuu la, a jamaa. Bari i buka a cika ka a dii moo kuŋ kiliŋo la. Adama, niŋ ali ye a jiibee Adama Barrow, a ye naafuloo miŋ dii alikaaloolu la biriŋ i be kampeeɲoo kono, biriŋ ate faŋo be kampeeɲoo kono. Musa Drammeh ye naafuloo miŋ bee dii alikaaloolu la, ali a fo n ye, a ye nafaa le, a ye muntoo le nafaa, a ye muntoo le dookuu, a ye muntoo le suki? Komiŋ ka a tandi ali la ko ka mansakee miŋ be siiriŋ, ka kodoo dii moo kuŋ kiliŋo la, a maŋ bankoo nafaa feŋ na. Because i maŋ tara banku dookuu la, nte dookuu ti. Wo mu naafulu tiiɲaa le ti. I ye miliyoŋolu miŋ bee ke baakoo kono, bootoo kono, i naata a taa i ye a dii alikaaloolu la. Ali a fo n ye, a ye miŋ ne nafaa bankoo ye? A ye miŋ ne dookuu bankoo ye? A ye muŋ problème le, haajii le jaara bankoo ye? Ali a fo n ye. Haajii ti jaŋ miŋ jaara. I ye kodoo miŋ dii alikaaloolu la, miliyoŋo, a maŋ konkoo bondi n kaŋ, a maŋ boori kuwo bondi n kaŋ, a maŋ sila kuwo bondi n kaŋ, a maŋ kuraŋ kuwo bondi n kaŋ, a maŋ koleyaa bondi laariŋ kaŋ. So woto ka kodoo dii moo kuŋ kiliŋo la, niŋ mansa be kuntuŋ kuntuŋ na bankoo kaŋ, a maŋ bankoo nafaa feŋ na, tiiɲaaroo dammaa le mu. Anduŋ Adama Barrow wo le mu a daajikoo ti. Niŋ a funtita a ye kodindiŋ muta a bulu. A ko, ali ye a kompinoolu kumandi, ali ɲiŋ taa, Adama naata dookuwolu la. A wo nte dookuu ti, wo mu kodi tiiɲaa le ti. Ali ka ali kaari le, ɲiŋ muta, ɲiŋ muta, ali ɲiŋ muta ali faŋo bulu jee. Adama naata dookuwolu la, Adama maŋ naa dookuu la, Adama be tiiɲaaroo la. Adama naata tiiɲaaroo la, wo le mu a too ti, Adama maŋ naa dookuu la. Ok. Niŋ a mara Macky Sall be price tala la diyaakuyaa. M maŋ a fo ali ye ko mansakundaa le ka feŋo bee control. Doolu be a fo la, haa, Adama Barrow nte, wolu mi jamaa le marata a la. Mansakundaa le ka feŋo bee control, hani i la koridaa mansakundaa le ka a control. Biriŋ Macky Sall niŋ a la mansakundaa pareeta price kuwo la, i ye fondinkee 1000 na employ, i ye i training. Fondinkee 1000, i ye i training, i ko i ye ka ali taa duŋ bankoo kaŋ. Bankoo dulaa wo dulaa, ali janjaŋ bee to. Niŋ ali ye moo wo moo je price wo a lafaa, niŋ maani pootoo mu taransu le ti. Niŋ ali ye moo wo moo je a lafaa taransu niŋ bututu, ali a arrest, ali ye a samba. I ye mobile dii i bee la. I ye free number ke jee. Daa wo daa be wo maafaŋo la, station wo station be wo maafaŋo la, niŋ ite ye moo je, a la price lafaa, i ka wo station le call, i ye a arrest, i ye a samba. M be temboo miŋ to saayiŋ, moo 100 niŋ feŋ i ye wolu arrest. Senegal moo 100 niŋ feŋ ne arrest. Minnu ye a loŋ ko i be price lafaa kaŋ ka bankoo tiiɲaa price la, nafaa te a la. Wo le naŋ ka ali price lafaa la, ali maŋ feŋ ke. Mansakundaa le ɲanta price control ke la, i maŋ price control. Miŋ diyaata miŋ ye i be a ke la. Kaatu mansakundaa ye luntaŋolu la naafuloolu le muta i bulu. A ye businessmanolu la naafuloolu le muta i bulu. A maŋ bankoo nafaa feŋ na, itolu ye a bee maaboo i la account to. Saayiŋ a be wo businessmanolu ɲaa ɲini kaŋ. A be a fo la moolu ye ko, ŋa juloolu free trade le ke. Free fenkoo. Ŋa fenkoo, a maŋ feŋ ke. Adama Barrow maŋ feŋ, Adama be tiiɲaa kaŋ ne. Saayiŋ Adama Barrow be muŋ ne la? I la Macky Sall i koto. A ye diyaakuyaa price control londi Senegal, diyaakuyaa. A be taama kaŋ. Niŋ i maŋ a ke, niŋ i ye a ke, i ye arrest. Gambia miŋ maŋ wara. I ye fondinkee 1000 employ Gambia jaŋ jaŋ. I ye i train, i ye mobile dii i la. Free call. Price be jii le diyaakuyaa, niŋ soomandaa le i ye a ke, janniŋ i be a fo la 12 o'clock soomandaa. Diyaakuyaa price bee be jii le bankoo kaŋ. Ka a fo ŋa a saŋ ɲiŋ ne la, m maŋ wo profitoo soto jee. Wo te jee de. I ka feŋolu le lafaa i faŋo ye a diyaata i ye ɲaamiŋ. Adama Barrow le be daa lafaa la jaŋ, moo te a kaŋ jaŋ. Feŋ wo feŋ, mantooroo wo mantooroo lanta dula kaŋ, Adama Barrow niŋ mansakundaa le mu. Mansakundaa bi jee ka mantooroo le bondi bankoo diŋolu kaŋ. Mansakundaa bi jee ka bankoo diŋolu dahandi. Mansakundaa bi jee ka baluwo sorondi bankoo diŋolu bulu aniŋ jantekendeyaa. Mansakundaa bi jee ka bankoo diŋolu la niyo niŋ i la sotofeŋo tankandi. Niŋ mansa balanta wo la, moolu fili jee wo ɲaama. Moolu miŋ diyaata i ye i be wo ke kaŋ, mansakundaa le ye wo ke, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa le ye a ke. Ɲiŋ bankoo la tiiɲaa mu Adama niŋ mansakundaa, anduŋ hani saayiŋ i be a kaŋ ne, kaatu itolu be ɲampi kaŋ na kodoo kaŋ ne, i be a bee tiiɲaa kaŋ. Price control, saayiŋ saayiŋ niŋ Adama pareeta a be a londi la. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti bii alisilaamaalu kaŋ, n na ali baadiŋ Honorable Umar Boni, m be a fo la ali niŋ baara baake. Bii ŋa ɲiŋ ne soto yaamaroo. Niŋ miŋ ye feŋ wo feŋ soto jee, naa funti a lafaa. Niŋ miŋ ye idea soto jee, naa funti idea ɲiŋ lafaa. Ali naa funti ali idea lafaa. Ŋa kasaŋ nuŋ. Diyaamoo le be m bondi la ɲiŋ kono. Diyaamoo ye m bondi kuu jamaa le kono. Wo diyaamu kiliŋo le be m bondi la ɲiŋ kono. N ka naŋ deyiŋ nuŋ. Moo wo moo ye idea soto kuu wo kuu to, ali naa funti. Ɲiŋ diyaamoo miŋ ka juta a la, a ka n nafaa le. Ɲiŋ diyaamoo miŋ ka juta a la, a ka n nafaa le. Haa, a ka n nafaa le de. A ka n nafaa le, ali funti, ali funti, ali funti. Ali funti. Haa. M be miŋ fo kaŋ ali ye jaŋ, wo le ɲiŋ ti. Adama Barrow bi taa too la le, a bi taa neeneeroo dammaa la, m be a seŋ kaŋ na. Adama kodoo miŋ bee ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ pour ka bankoo dookuu, Adama te soŋ na bankoo dookuu la. Konkoo be n na, mindoo be n na, boorintaŋyaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ tep, moolu be faariŋ jaŋ tep. Boorita jaŋ, moolu be faa la doroŋ. Baluwo be koleyaariŋ. A fele a be ali joolindi la biriijoo la. Ali ko biriijoo miŋ joo, a be wo kodoo, ko, a niŋ wo le bi naa murundi ali kaŋ de. A naa moolu neenee, alikaaloolu neenee. Bari alikaaloolu ye kodoo miŋ dii ali la a nafaa le, a maŋ ali nafaa feŋ na. I ko i be ali joo la, i buka ali joo. I ye a kompinoo le, domandiŋo miŋ dii ali la biriŋ Adama be kampeeɲoo la, aniŋ kareeroo. A kareeroo le, kodoo le, niŋ a be ɲiŋ too la koteke, Adama ye a loŋ ko saayiŋ a la boyoo ka lafaa le. Moolu ka faa le, koo dii a la, a ka lafaa le. Moolu ka bori bori la Adama Barrow la le. So Adama saayiŋ a jii naa murundi koteke aniŋ kodoo, a daa faa le ko batu ŋa kodoo dii, because i ko i ye le ko, i ko i ye le fuwaari bankoo le mu. Niŋ i ye kodoo tiliŋ le, i be soto la le. So niŋ i ye kodoo tiliŋ miŋ na, wo niŋ naafiki baa ye taa sii moo doo la suwo kono. I ye a je Adama Barrow ŋa a fo ali ye le banku dookuulaa le mu. Adama maŋ taa la dookuu ke la jaŋ. A ye taa moolu la compensation dii la, moolu la korodaalu miŋ boyi. A te kodi dii la de. Moolu la korodaalu miŋ ye i bee boyi ka siloo dookuu, a maŋ kodoo dii la, wo le naŋ kumboo la. Bari a niŋ kodoo si taa Basse. Samaa ye moolu la buŋolu boyi jaŋ. A ye moolu la feŋo bee tiɲaa jaŋ. Adama maŋ soŋ hani dalasoo dii la moo kiliŋ na jaŋ. Moolu bota i la suwolu kono, i taata sii hoteelolu la industry to. Hani saayiŋ wo le murunteeyaa. Hani dalasoo mansa kundaa maŋ a dii la. Bari Adama si kodoo taa, a niŋ a si taa duŋ kampeeɲoo la. A ka kodindi dii moolu la. Ali funti Adama la kodoo mutoo la. Adama Barrow taa bankoo dookuu. Mansa bi ka kodi dii moolu la ka a fo i ye a taa. Mansa maŋ tara wo bundaa to. Mansa bi je ka moolu la bankoo la naamoolu taa ka a dookundi. Bankoo diŋolu ye dahaa soto i la bankoo kaŋ. Bari ka kodoo muta i niŋ kodi jorosoo bi taa kaŋ. Mansa bi ke nene maŋ wo ke. Ali te Donald Trump je la, walla Joe Biden je la. Kodoo be a bulu, Joe Biden. Wo le ye naafuloo so Adama Barrow ti. Millionaireoo le wolu ti ka mansayaa. Bari i be mansayaa la ɲaa-wo-ɲaa hani fansuŋ kodoo. Ali te a je la Joe Biden bulu, niŋ a be America round na, a ka taa ka a fo moolu ye ali ɲiŋ kodoo laa, ali a taa. Ali te a je la. Angleterre ali te a je la. Tubaabu duu banku ti jee. Ali be miŋ na president je la. Kodoo be a bulu a jorosimaa. I ka a fo moolu ye ali ɲiŋ ali a taa. Ali te a je la. Ali a fo n ye. Ali be a je la miŋ? Hani niŋ a ɲaamaata a te a ke la. Ka kodoo bondi, kodoo jorosimaa, hani. Hani moolu naata i jiibee, i buka mansakundaa la kodoo taa. I fansuŋ kodoo kolu te la moolu entertain la, minnu naata i jiibee. Tubaabu duu mansakeelu ka maa wo le ɲaama. Mansa ɲanta ke la wo le ɲaama. Bari kodi te ite bulu. Ite be kodoo bii la moolu la account to, ite taa miŋ ye miŋ suuɲaa i ye a maabo, i te wo maa la de. I ka miŋ suuɲaa i ye a maabo, i te wo maa la. Wo le ye Gambia faŋo fuwaariyandi. Gambia wo le ye bankoo tiɲaa, wo le ye bankoo la naafuloo bee kasaara. Niŋ i ye miŋ bee suuɲaa i ye a maabo, i buka wo maa koteke. Miŋ ka naa i ka wo le taa. Wo le n na ɲaalu ye a jiibee, i be feefeeroo la saayiŋ. I be feefeeroo la. Wo le ne ka ali joorindi saloo la naamoo la. Wo le ne ka moolu la tax lafaa. Wo le ne i be duŋ na i be funti la. Saayiŋ i be feefeeroo la. Kodoo miŋ bee naata a bee taa le i ye a maabo, feŋ ti jee. Saayiŋ i ka ɲapi moolu la kaŋ koteke ka moolu joorindi. Bankoo be taa kaŋ wo le ɲaama. Ali ye mansa jamaa le je ka kodoo jorosimaa dii moolu la siloo kaŋ aniŋ i bi taa. Ali a fo n ye muntoo. Macky Sall ɲanta miŋ ke la wo ye wo loŋ. Ŋa a miira Macky Sall ye presse le lafaa tara jaŋ. Loota jaŋ ne ko, luntaŋo le fata banku kayitoo la. Luntaŋo le fata n na kayitoo la, niŋ miŋ lafita n na kayitoo la be naturalize la le. Naafikoolu wulita minnu be Adama faasaa kaŋ, aniŋ minnu ka i tu ka UDP le kele. Ko UDP le ko luntaŋo le fata moolu la kayitoo la. UDP maŋ wo fo de. Bankoo la luwaa le ye a fo. Adama Barrow le be bankoo la luwaa tiɲaa kaŋ aniŋ NPP aniŋ mansakundaa. Atolu minnu be Adama support kaŋ, ali naata Adama kaŋ ka bankoo la luwaa tiɲaa. Ko banku UDP nkoolu le ka wo fo. Luntaŋo le reste la ka bankoo diŋolu la kayitoo taa. A diyaata i ye ɲaameŋ. Danko doroŋ ka Adama Barrow faasaa doroŋ a be sii la ɲiŋ siiraŋ kaŋ ɲaameŋ. Wo Adama le be m bee toora kaŋ bii niŋ wo luntaŋo le. UDP, ali ko UDP balanta miŋ na. Bii Adama Barrow le be wo bankoo toora kaŋ. Aniŋ wo luntaŋolu miŋ bee be siiriŋ wo bankoo kaŋ. Ŋa a miira bii, Fuloo le be boriŋ boriŋ ke be noo kaŋ. Baawo jaŋ alliance ka Fuloolu dammaa le muta. Fuloolu dammaa i ka wo le muta, aduŋ Fuloolu dammaa maŋ ke luntaŋo ti jaŋ. Sii wo sii be bankoo kaŋ a bee luntaŋo soto jaŋ. Bari niŋ i ye motoo kono i ka Fuloolu dammaa le je. I be bori le noo kaŋ i be bayi la boroo la. Wo luntaŋo le bii Adama be wolu le toora kaŋ. Je, ntolu balanta wo la jaŋ. I be a fo la haa Senegal niŋ Gambia bee mu kiliŋo le ti. Senegal keta teŋ Gambia teŋ. Bari Senegal le Gambianoo le muta aniŋ passportoo. I ye a je ko Gambia diŋolu le mu ɲinnu ti. I maŋ ɲaŋ na i la passportoo taa la. I ye i muta i be kiitindi kaŋ anduŋ i be soroŋ na le. Muŋ ne na Senegal maŋ a fo Gambia niŋ Senegal bee mu kiliŋo le ti? Muŋ ne na i maŋ a fo i bee mu kiliŋo le ti? Senegal ɲanta wo le fo la, Gambia niŋ Senegal bee mu, ali i bula i na kayitoo taa. Gambia le maŋ baraka doroŋ, miŋ diyaata n ye n ka wo fo ɲoo ye doroŋ. Ntolu Gambianoo le selfish ta duniyaa bankoo moo bee ti. Gambianoo. Niŋ i lafita moo selfishiriŋo je la, moo fuuriŋo, naa Gambia. Moo miŋ ye a loŋ ko ate la kuŋ kiliŋ haajoo. Ate la suula kuwo, miŋ ye a loŋ ko a buka nafaa soto jee, a te baluu diimaa soto la jee, a te kodi soto la jee, a te niidiyaa soto la jee. Bari n daŋ ko ka wo moo doo ɲaawali. I ka Gambia noo le jee, a ye taa laa moo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be ate faŋo toora kaŋ ne. Bari n daŋ ko a be ite ɲaawali la kaatu a niŋ ite maŋ diyaa, walla ite la kuwo le maŋ diyaa a ye, walla a maŋ lafi ite la patii la, a bi taa laa la wo kaŋ ne a ka ite ɲaawali. Bankoo ye tiɲaa, niŋ a bee be wo tiɲaa kono, niŋ a bee be kuntuŋ kuntuŋ na. A wo moo kiliŋo, wo moo malibalimaa, a bi naa murundi ite le kaŋ koteŋ ka i daani defansoo la. A bi naa murundi ite le ka maani boolondiŋo dii a diŋo la, ka a ye taa kaari a ye a daani ɲiŋ ɲe maanoo la. A faŋ na maanoo banta le. A bi naa murundi ate le ka a fo kunuŋ, kabiriŋ kunuŋ n maŋ domoroo ke. Ali m maakoyi duŋ ka naa baluu. Bari a si i ɲaawali, ali a jiibee doroŋ. Wolu le ka taa laa Adama kaŋ, i be moolu ɲaawali, i be moolu neŋ na. Gambia le ye wo daajikoo soto. Bankoo be tiɲaa la, i maŋ bankoo dookuu, i ye bula niidiyaa niŋ dahaa kono. Niŋ bankoo falinta, bankoo beteyaata, ite be wo sadaa daanoo miŋ na, i be a bula la le. Ite ka taa wo dooyaa miŋ na moolu ye, i be a bula la. I keta naafikoo ti, i be naafikiyaa bula la le. Kaatu i buka i la baluwo soto noo le. Wo le mu Europe ye wo le londi. Tubaabu duu bankoolu wo le bi jee. Moo wo moo ka i la baluwo soto noo i faŋo ye le. Wo le na moo buka ke noo moo ye naafikoo ti. Moo buka ke noo moo ye wulindinjelelaa ti. Moo buka ke noo moo ye saatarilaa ti. Moo buka ke noo moo ye tiɲaarilaa ti. I te moo kii la noo suuɲaaroo la. Because a ka a la baluwo soto noo a suulata miŋ na. Afrikanoolu foota i la baluwo la, wo le na n ka ke ɲoo ye naafikoo ti. N ka ke ɲoo ye wuloo ti, n ka ɲoo dooyandi. Bari niŋ baluwo sooneyaata n ka miŋ ke le, a bee sooneyaata, ite ka baluwo soto noo, i buka bataa. Muŋ ne na i be ke la moo ye joŋo ti, wo naafikoo? No, i te ke la noo moo ye joŋo ti, wo naafikoo. So moo le kele kaŋ, bari i si a je i bi taa laa la Adama kaŋ ne de, i be bankoo tiɲaa kaŋ. I be bankoo kasaara kaŋ. I be bankoo mantoora kaŋ. Bankoo diŋolu be kumboo la. Bankoo diŋolu be feteŋ na. Bankoo diŋolu be jomondiŋ. Naafuloo be tiɲaa la. Adama be n kasaara la doroŋ, a be n kasaara la doroŋ. N be ɲiŋ ne fo la, i ke ka balaŋ ne. N be ɲiŋ ne fo kaŋ, i be balandiŋ. Ali a jiibee, n na kayitoo, bankudiŋ kayitoo. Ŋa a fo jaŋ ali ko, Gambia niŋ Senegal mu kiliŋo le. Bari Senegal ko, Senegal le Gambia noo muta i be i kiitindi ke la kayitoo la. Doolu be a fo la ntolu be tubaabu duu jaŋ ne, jamaa le bi taa tubaabu duu saayiŋ saayiŋ i ye kayitoo soto. Muŋ ne na i ka n deport? Ŋa a miira m maŋ ke jee diŋo le ti. Muŋ ne na tubaaboolu ka n deport, ŋa a miira m maŋ ke jee diŋo le ti. Bari niŋ i ye i la kayitoo ɲiniŋ ɲiŋ siloo la fo i ye a soto, i ka sii jee le i settle. N be wo le fo kaŋ ko, banku wo banku ye a luwaa soto le. Kayitoo ɲiniŋ ɲiŋ siloo la, i ye naturalize, i ye sii. Wo nte problème ti. Bari kana n na kayitoo ɲiniŋ ɲiŋ tapaleyaa la, walla i maŋ n na kayitoo soto, i ka kayitoo dii i la, pour i ye karte fayi. Kana a ke, ŋa wo le fo. Kana a ke, luwaa maŋ lafi a la. Luwaa ko banku diŋo le ɲanta ka karte fayi. Luwaa ko niŋ i naturalize, i mu banku diŋo le ti, i be karte fayi la le. Bari ite maŋ ke naturalize, i maŋ ke banku diŋo ti. I ka moolu la karte ɲiniŋ ɲiŋ feeree la, pour que mansa faasaa i ye taa i ye karte fayi. N be wo le fo kaŋ, wo le maŋ beteyaa. Ali kayitoo ɲiniŋ ŋa sii jaŋ, wo nte problème ti. Bari kayiti te i bulu, i ka n na banku kayitoo taa. Niŋ n na bankoo dunta ɲoo to fitinoo bi jee, ite ye muru i ye taa sii Aliyaa. I ye ntolu tu wo fitinoo kono, i ye n tu wo konkoo kono. N ko n be ɲiŋ ne bori kaŋ. N be ɲiŋ ne bori kaŋ. Yoo, Senegalinkoolu niŋ boori kuruŋolu dunta n na bankoo kaŋ. I tambita police checkpoint doo la, bari doolu ye i muta, wolu ye i murundi, ŋa a miira i ye i murundi Sibanor le. Senegalinkoolu le mu, i naata jee niŋ, ŋa a miira niŋ vaanoo loŋ baŋ. Yaa, booroo dammaa le bi jee, booroo miŋ ye a loŋ ko a bee le expire. Biriŋ doctoroolu ye a jiibee ko ɲiŋ booroo bee expire le. Ɲinnu niŋ ɲiŋ naata duŋ bankoo kaŋ. Ka naa dundi n na bankoo kaŋ, ka a dundi n na mansakundaa kono. Ka n diŋolu faa. Because Indianoolu le ye a dundi jaŋ, i ye n diŋolu faa, i ye booroo, i keta millionnaire ti a kono. Minnu ye booroolu waafu Gambianoolu ye, n diŋolu be faa kaŋ, wolu keta naafulutiyoo ti bii. Wolu ye Gambianoolu diŋolu le taa i ye a sacrifice. Ka n diŋolu faa i la booroo la, itolu keta koditiyoo ti, i be a enjoy kaŋ i niŋ i la dimbaalu. So, Senegal fanaŋ ye wo le je, i fanaŋ na ɲiŋ moolu niŋ boori kuruŋo naata, because muŋ ne mu, mansakundaa maŋ kese bondi jaba to wo to. Minnu ye boori kuruŋo dundi, i be siiriŋ ne i be tiimiŋ kaŋ. Minnu ye boori kuruŋo taa i ye lansinoo dii moolu la, wolu be siiriŋ ne i be tiimiŋ kaŋ. Gambia mansakundaa naata funti ka a fo n ye jiinooroolu ka n la moolu faa. So saayiŋ, niŋ jiinooroolu ka n na moolu faa, wo to saayiŋ muŋ ne na moo doolu fanaŋ tinna boori kuruŋo dundi la naŋ? Wo le Senegal ye boori kuruŋo dundi naŋ bankoo kaŋ. Senegalinkoolu fanaŋ niŋ booroo naata naŋ. So, ɲiŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ. Bari i ye i muta le, i ye i bula. Ali te moo je la i kono mansakundaa be miŋ kiitindi la ka a soroŋ. Ali te moo je la i kono mansakundaa be miŋ penalize la. I ye i muta le, polisoolu minnu faŋo ye i muta, diyaamoo commence police stationolu faŋo to pour i ye i bula. Ɲiŋ boori jawubaa ye motoo fandaanaa le tap, i naata duŋ bankoo kaŋ. Diyaamoo commence stationolu faŋo to pour que i ye Sénégalais bula, anduŋ i ye i bee bula le. Bari saayiŋ demeŋ, m bi naa demeŋ fo la ali ye. Gambian fula le taata Sénégal, i ye Sénégal la passeportoo taa, i maŋ ke Sénégal diŋo ti. Sénégal ye ɲiŋ ne kisikisi, i naata i muta ko ɲinnu ye passeportoo le taa Sénégal damba la, i maŋ ke Sénégal diŋo ti. Sénégal ye i muta, i be i samba kaŋ kiitiyo la. Passeportoo, a maŋ ke booroo ti de. Sénégal la passeportoo, Gambian diŋ fula le ye wo taa Sénégal. I ko m maŋ a loŋ jamaa le ye i maakoyi jee. Sénégal ye wo le proof biriŋ i ye i muta, i be i samba kaŋ kiitiyo la, anduŋ i be i soroŋ na le. Bari saayiŋ wo mu passeportoo le ti. Wo nte booroo ti miŋ be moolu faa kaŋ de, passeportoo le, kayitoo le wo ti. Komiŋ ka i la bankudiŋyaa kayitoo ɲini, Niŋ i ye i la banku diŋyaa kayitoo soto, i si a just travel noo. Komi Senegal ka naa jaŋ ɲaameŋ, i ka na passportoo ɲini, i ka a soto, i ka travel. Because Senegalais miŋ ye passportoo soto Gambia, a travel taa siyaata le. Ali moolu ɲininkaa minnu be diaspora. I niŋ Senegalais be ɲoo kaŋ, Gambia passportoo le be i bulu. Ali i ɲininkaa, i te baŋ na jee. Bari Gambia le mu mansakundaa fuuriŋo ti. Gambia le ka bankoo diŋolu niyo kuyandi. Gambia mansakundaa ka bankoo diŋolu nimisandi le. I buka a je bendiŋolu kiitindi kaŋ Senegal. Passportoo munta i bulu. Ntolu niŋ boori kuruŋo dunta ntolu yaa. Ɲiŋ lookuŋo kono, i ye i bee bula, i bee be sele, i te funindi la. Moo ye Gambianoo faa jaŋ, Senegalais, Senegal naata a noo ke ko, Gambia ye a dii Senegal, Senegalais ye taa a kiitindi Senegal. I ye Senegal diŋo dii Senegalais la, i taata a kiitindi Senegal. Anduŋ a ye Gambianoo le faa Gambia jaŋ, saaɲandindiŋo. Senegal ka naa ntolu la moolu bayindi fo Gambia jaŋ. I ka Gambianoo juufara Gambia kono. I ka a arrest, i ka a samba. I ka taa i ka a kiitindi Senegal. Senegalais ka moo faa jaŋ. Senegal ka naa a kamma, i ka a samba. Senegalais niŋ boori kuruŋ ka duŋ jaŋ. Senegalais ka free. Gambia ka Senegal la passportoo taa. Senegalais ka Gambia la Gambia diŋolu muta. I ka i kiitindi Senegal, i ka i soroŋ. Karamunta dindiŋo niŋ a la brother be baa kono jaŋ ne, dunta Senegal la baa kono. Senegal ye karamunta dindiŋo muta. I ye a samba, i ye a kiitindi Senegal. Gambia diyaamu te bataata, moolu diyaamu te bataata, i maŋ kese bondi noo jee bato. Karamunta dindiŋo. I ko wo dunta itolu la jiyo le kono. Senegal ye a arrest, i ye a samba. Gambianoo le Senegalais le muta n na jiyo kono jaŋ. I ye i samba, authority ye i bee muta, i ye i murundi, i seeta Senegal. So, security lu, ɲiŋ ne be keeriŋ Gambia kono, security lu. Saayiŋ security lu, ali ɲiŋ juubee faŋo fee. I ka n la Gambia diŋo muta Senegal, i ka a kiitindi jee. I ka n la Gambia diŋolu bayi boroo la fo Gambia jaŋ, i ka i muta, i ka i juufara, i ka i arrest, i ka i samba, i ka i kiitindi Senegal. I ka n la Gambia diŋolu bayi boroo la, i ka i buŋ kiidoo la Gambia kono, i ka i samba. Senegalais le ka naa Gambia kono jee, ka balafiriŋo ke jee, niŋ ali ye i moyi, i ka ali ye, ali i bula. I la moolu ka naa, i ka n juufara jee ka taa. I niŋ boori kuruŋ ka duŋ jee, i ka i bula ka taa. Saayiŋ security lu, ali ɲiŋ juubee. Ali be dookuwo la jamaa le. Senegal la security lu be dookuwo la jamaa le. Senegal la security lu be dookuwo la Senegal le. I te dookuwo la Macky Sall ye de. Because Gambianoo le Senegalinkoolu la kayitoo taa, passportoo, a maŋ a taa niŋ siloo la. Senegal la luwaa balanta wo la, ko Gambia la luwaa balanta a la ɲaameŋ. Senegalinkoolu ye Gambianoo muta, i taata i be i kiitindi kaŋ. Wo le mu luwaa ti, i be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. N ka ne tooɲee de. I be luwaa le taamandi kaŋ, i maŋ tara Macky Sall ye de, i be bankoo le ye jee. I be bankoo le je. Gambianoo miŋ ye dunta Senegal la baa kono, Senegalais ye a muta, i ka i luwaa le sawuŋ, i ka i la luwaa le samba, i maŋ ka tara Macky Sall maakoyi kaŋ de. Hani de, ŋa a je le Senegal be maa kaŋ ɲaameŋ i niŋ Macky Sall. I buka Macky Sall maakoyi de. Bari Gambia security lu, atolu be Adama Barrow le bulu. Niŋ ali ye Senegalais muta jaŋ, Adama ka ali ye a bula, ali ye a bula. Niŋ Senegalais ka duŋ jee ka taa Casamance kelendi, niŋ ali ko ali be i maa la, Adama Barrow ka ali ye a bula. Senegalinkoolu niŋ boori kuruŋo dunta jee, ali be i bula la, i be seyi la, i be taa i niŋ jii la. Gambia niŋ booroo ye duŋ Senegal miŋ ye a loŋ ko boori tiiɲaariŋo le mu, a ka moolu le faa. Ali ye a jiibee fo Gambianoo miŋ dunta Senegal, fo a be baluu la le koteke. Aniŋ boori kuruŋo. Ali ye a jiibee fo a be baluu la le koteke. Wallahi a te baluu la. Niŋ Senegal ye a muta, a be a siyo bee ke la bunjoo to. I ka karamunta diŋo muta baa kono, a buka kuu ke, i ka a luwaa le sawuŋ, i ka a kiitindi. Sako saayiŋ ite niŋ booroolu dunta Senegal. Gambia le be taa kaŋ teŋ. Gambia diŋolu, Gambia le be taa kaŋ teŋ. Adama Barrow le be n samba kaŋ teŋ. Gambia la security lu, ali be Adama Barrow le bulu. Senegal la security lu be Senegal la luwaa le koto. I be luwaa le noo kaŋ, luwaa miŋ fee ka taamaniŋ wo la. I jututa Gambia la fo i ka luwaa sawuŋ, ka Gambia la luwaa violate. I buka Senegal la luwaa violate de. I ka Gambia la luwaa le violate. Because Gambia la luwaa, bankoo bee la luwaa, security ye moo bayi fo wandiyaa. I te a noo kaŋ jee, i ye a buŋ kiidoo la jee, i ye a samba. Wo mu luwaa sawuŋ baa, wo mu jutunnayaa baa le ti. A ɲoŋ jutunnayaa, a ɲoŋ luwaa sawuŋo. A te keeriŋ. Wo maarii mu fanfaalaa le ti, minnu naata wo noo kaŋ Gambia kono. Fanfaalaa le mu i ti. Bari i si naa i ye a ke fo i ye taa. I te feŋ moyi la Gambia security la. Niŋ i ye ali la maa moyi, niŋ i ye atolu la keloo niŋ ali la fitinoo je, Adama Barrow ka ali taa tiya gaasoo dadaa, ali ye taa Gambianoo le buŋ a la. Ali moo fuurinnu, ali continuer doroŋ. Atolu la fatiyaa. Adama Barrow ka ali taa tii saatoo, ali taa training. Ali ye tiya gaasoo parendi, ali ye taa Gambianoo le buŋ tiya gaasoo la. Bari ali a jiibee, ali la bankoo be tiɲaa kaŋ ɲaameŋ. Ɲiŋ boori kuruŋo miŋ ye a loŋ ko Senegalais le ye a dundi jaŋ. Atolu ye a muta ko, ɲiŋ be civilianoolu le faa la baŋ? Civilianoolu le mu atolu security lu ti. Ali mu security civilianoolu le ti. Ali ka bo suwolu le kono, ali ka taa dookuwo la. Wolu le ka laa ali joo. Ali diŋolu niŋ ali baalu niŋ ali kotolu le ka saasaŋ ka taa lopitaanoo to. M bee le be ɲiŋ diikuyaa kono. Wo le keta ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ waatoo kono. I ye a bula a be seyi la. Bari ali taa le mistake doroŋ, ntolu la kayitoo daŋ ŋa a fo jaŋ ne. N ko, Dukere, ŋa feere ke nuŋ baŋ, n na kayitoo miŋ mu n na kayitoo ti n na banku. Adama Barrow ko a be dookuwo miŋ ke la jaŋ, walla a ko a ye dookuwo miŋ ke, Jawara maŋ a ke, Yaya Jammeh maŋ a ke. Yes, tooɲaa loŋ. A ye dookuwo miŋ ke, Jawara maŋ a ke, Yaya Jammeh maŋ a ke. Baawo Jawara waatoo, ntolu la central bank maŋ hijack. Yaya Jammeh waatoo Central Bank maŋ hijack. Yaya Jammeh waatoo mansakundaa buka faniyaa fo banku diŋolu ye. Yaya Jammeh waatoo, suuɲaaroo miŋ be keriŋ bii kalaŋ kenema ka ɲapinkaŋ ka moolu ɲaawala, wo maŋ tara jee. Yaya Jammeh waatoo, niŋ i keta suŋo ti, i ye a keebaa la mansakundaa kono le. Hani niŋ a tara nuŋ i be jee, m maŋ a loŋ. Bari feŋ wo feŋ lonta, i ko suuɲaaroo ke, Yaya Jammeh ka a bayi le, ite ka bori le faŋ. Yaya Jammeh waatoo, konkoo miŋ be n na bii, wo te n na. Yaya Jammeh niŋ Jawara waatoo, mindoo miŋ be n na bii, aniŋ konkoo, wo te n na. Yaya niŋ Jawara waatoo, siloo miŋ niŋ bankoo diŋolu la ɲantoo be looriŋ a loo bundaa to, bii nte wo kono. N be niikuyaa miŋ kono, aniŋ mantooroo, aniŋ koomataa, Yaya Jammeh waatoo niŋ Jawara waatoo, m maŋ tara wo kono. Yes, Yaya Jammeh waatoo, moo faata, moolu be faa kaŋ, moolu be yemaŋ na, bari moolu buka a kalamuta. Ok, moolu ye miŋ kalamuta, wo le ka i dewu. Biriŋ moolu bi naa a kalamuta la, wo le mu ɲiŋ WhatsApp forumolu ti. Moo doolu maŋ laa, because moolu maŋ a loŋ a ka ke ɲaadii le. Moolu maŋ laa. Moolu la laa ko tooɲaa, moolu ka faa jaŋ ne ka yemaŋ, TRRC le ye wo laŋ kenema. Niŋ wo nte, bankoo diŋolu maŋ a loŋ. TRC le ye a laŋ kenema, moolu doolu naa laa. Doolu be mansakundaa kono, i nene maŋ ɲiŋ loŋ. Anduŋ moo faa le jawuyaata a bee ti, yes, moo faa jawuyaata ɲaa wo ɲaa, bari moolu maŋ a kalamuta nuŋ, niŋ i ye a fo i ye, i ka balaŋ ne. Niŋ i ye a fo doolu ye, i ka balaŋ, minnu sobita, niŋ i ye a fo i ye, i ka balaŋ ne. Anduŋ ite miŋ ye a loŋ, i buka ɲiŋ ke a seŋ kaŋ. Hani i la musoo buka ɲiŋ ke a fo a ye. Because niŋ musoo ye a loŋ, niŋ a fo doo ye, niŋ a loŋ te, i be a fo la ite le ye a fo, kaatu i be jee le. Diyaaku ye problemoo soto le. So a taata le fo labaŋo la, moolu minnu ka kuriyaa ke, ka i daa ke kiliŋ, hani i la futuu musoo le buka a fo a ye. So wo le na kuriyaa jamaa maabota a maŋ loŋ noo. Adama Barrow ye miŋ bee ke ɲiŋ a la mansakundaa kono, a tooɲaa le fo. Ko ate be dookuwo miŋ ke la, ɲinnu te wo ke la, a be wo dookuwo le ke kaŋ teŋ. Wo le mu ka bankoo tiɲaa, ka bankoo diŋolu deport, ka bankoo koleyaa dundi jaŋ, ka n na naafuloo ɲapinkaŋ, ka konkoo niŋ mindoo ɲorinkaŋ, ka baluwo daa lafaa, ka fuwaaroolu batandi, ka n na naafuloo suuɲaa kerebaa to, ka n na Central Bank hog. Hog ka soto ka hog. Ka n na sistemoo bee taa. A ye tooɲaa le fo. Adama Barrow ye tooɲaa le fo de. Ate be miŋ ke la jaŋ, ɲinnu maŋ a ke. Baawo ɲiŋ dookuwo le mu, m maŋ a miira a ka wo fo. Baawo komi ŋa a fo ali ye jaŋ ko, ka bo Brikama jaŋ ka taa fo Basse. Yaya Jawara la bee dookuu a baŋ, Yaya Jammeh naata jamaa labaŋ siloo ke jee. Yaya Jammeh fanaŋ ye a dookuu kabiriŋ Brikama fo Basse. Adama Barrow ye sila jamaa le dookuu ka bo Brikama ka taa fo Basse. Ali a fo n ye muntoo? Siloo miŋ janfata ka bo Brikama ka taa Basse. Ali a fo n ye Adama Barrow ye a dookuu muntoo le? Adama ye siloolu miŋ faŋo beroo laa, a maŋ i dookuu. A ye siloolu miŋ paka, a maŋ i baŋ. Niŋ i ye a bee laa ɲoo kaŋ, wo siloolu faŋo bee laa ɲoo kaŋ janfoo, a maŋ Brikama niŋ Basse sii. Adama Barrow ye siloolu miŋ paka, a maŋ i baŋ. Aniŋ siloolu miŋ beroo laata, a maŋ i dookuu. Niŋ ali ye siloo bee coki ɲoo la, ali ye Brikama niŋ Basse siloo tembendi, Basse siloo le janfata, a maŋ a ɲaka. Woto Adama Barrow ye muŋ dookuu le ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko a be tambi la Jawara niŋ Yaya Jammeh la? Wo le naŋ ka ali Adama, ate ka diyaamu le doroŋ, komi miŋ diyaata a ye. Puru n ka miŋ ɲini moolu bulu ŋa a soto. Aduŋ a ka taa wo toolu la, a ka taa too miŋ na teŋ, i ka taa rawunoo miŋ na teŋ. A be taa wo le fo la moolu ye, komi a ye diyaamu moolu ye, n ka miŋ ɲini i bulu ŋa a soto, ŋa neeneeri kumoo fo i ye. Bari Adama maŋ ɲaŋ na moo neenee la saayiŋ de. Ɲiŋ bankoo be koleyaariŋ baake le de. I buka a je a be bolonkoronkoolu joorindi kaŋ birijoo la. A ko i ye birijoo joo. Wallahi, a ko wulli niŋ sandu. I ko ali ye birijoo joo. Adama Barrow, ate le mu Adama, ali ka Adama je siloo le kaŋ. Adama Barrow, ite namu na wo namu ne i maŋ toora la. I ka i support le fo niŋ moolu ka soŋ ka a la kuwo la. Wo soo moolu, ite ka malu. Wo soo moolu, i ka malu. N ko i ye moo kendente. Niŋ i sutiyaata a la, i ka damage le. Adama, niŋ a ɲakita a la doroŋ, moolu ka juuti ite la le. I ka damage le, i ka finish le. Ala le ka moolu jutundi i la. Wo le na ali a jiibee doroŋ. Moo kendoo ka moo kende nakita a baraka, a ka tookuyaa soto. Niŋ Ala maŋ mantaa bee, moolu se i koo dii i la. Ala ye mantaa bee Bakawsu ye baake. Bakawsu fo kumoo a ye miŋ fo Adama Barrow ye. Alifaali ye wo le tenteŋ i ye a je ko a ka kuma kotomaa le fo Adama Barrow ye. Bari wo be jee ɲaa wo ɲaa, ali a jiibee doroŋ, mansakee le mu, a be siiriŋ a ɲaatiliŋo la. Yes, a be kuma kotomaa fo la a ye le ka a piini kumoo kono, bari a si santa kumoo fanaŋ fo la a ye ka a tuloo kuma diimaa fo a ye. Adama ka a ye mansaaliŋo loŋ ɲaa wo ɲaa, bari a maŋ Bakawsu sii de. Bakawsu kuma kotomaa baa le fo Adama Barrow ye. Fo a ye kuma diimaa fanaŋ fo a ye. Bari a jiibee, wo be jee ɲaa wo ɲaa, domandiŋ moolu ye jutu Bakawsu la. Domandiŋ moolu ye jutu Bakawsu la. Bari Ala la moo, moo buka jutu noo a la. I buka a je moolu be ɲina kaŋ a la. Moolu be ɲina la a la fo Bakawsu moolu ye naa murundi a noo to koteke. Moolu ye a bula dameŋ i ye naa murundi jee. Domandiŋ moolu ye a bondi jee. Feŋ te fo a nakita Adama Barrow miŋ na. Adama, ali jamfa a la. Moo kendoo bee ye jamfa Adama la. Moo kana sutiyaa a la. Adama naata tiiɲaaroo la, a maŋ naa dadaaroo la. Adama maŋ naa dookuwo la, Adama naata tiiɲaaroo la. Ali se wo loŋ jee. Ok. Governor miŋ bi jee, governor, Central Bank la governor. 2 weeks back, i ye a la office bee junjuŋ nasoo la, nasoo. Nasoo te i ye a junjuŋ a la office kono. Biriŋ a naata, ate faŋo wuruta le foloo. I ye a loŋ, i be jaakali la ŋa ɲiŋ information o soto ɲaadii. Bari jamaa le ye nasoo ke governor la office kono Central Bank. A ye taa wolu noo kaŋ. Minnu ye nasoo ke governor la office kono Central Bank, ali i ɲininkaa i niŋ hawkers-olu la diiloo le, i daa bi jee. Nte maŋ ke CID officer ti de. Bari moolu le ye nasoo junjuŋ governor office kono, Central Bank la governor. Central Bank la governor biriŋ a futata a wuruta le, because a jomolita le. Minnu ye nasoo junjuŋ jee, ali i ɲininkaa i niŋ hawkers-olu la connection o la. Ali ɲiŋ ke ni focus la connection la. Bari ɲiŋ fanaŋ, nte fanaŋ na miira doo fanaŋ ye doo dii n na, n na fasu miiroo, because nte fanaŋ ka miiraroo ke noo n faŋo ye le. Baawo Ala ye nte fanaŋ maakoyi le, n ka miiroo ke noo n faŋo ye. Niŋ kuu keta n si a kisikisi noo n faŋo ye. Ŋa miŋ fanaŋ miira jee, n na miira fulanjaŋo, second option o ɲiŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ mansakundaa ye bankoo la naafuloo bee tiɲaa, i pareeta, i maŋ a loŋ i be miŋ ke la. I ko saayiŋ Hawkesolu le ye Central Bank hijack. Wolu ko i ɲanta miliyoŋolu le dii la i la pour i ye wo système o bula. Nte ŋa a muta ko a si ke noo mansakundaa fanaŋ na diiloo ti le. Ŋa ɲiŋ kuwo noo kanu baake de. Ŋa ɲiŋ kuwo noo kanu baake. Ŋa a noo kanu baake de. Baawo naafuloo le be tiɲaa kaŋ Adama Barrow bulu, i ka a bee ke i la accountolu to, aniŋ a la ministersolu, aniŋ a la PSolu, aniŋ a la directorsolu. Kodoo be suuɲaa la doroŋ a be maabo la. Kodoo be suuɲaa la doroŋ a be maabo la. Bankoo maŋ tara dookuu kaŋ, bankoo be sakiriŋ. Adama duŋ niŋ a bi taa too le ka taa kodoo bii le i ye a dii a la. Nte ko, n fanaŋ ŋa miiroo misoo le mu, a si ke noo ɲiŋ fanaŋ be ke la diiloo ti, Hawkesolu le na système o hijack, biriŋ i ye a hijack, i ko ŋa kodoolu le dii i la, ŋa biliyoŋolu le dii i la, pour i ye n na système o bula, kaatu bankoo la haajoo le fesaata naafuloo ti, kaatu bankoo le ka naafuloo ɲini. Ɲiŋ bee si ke noo le. Ali ali hakiloo tu ɲiŋ fanaŋ to. Because niŋ système o hijackta, a ɲanta loŋ na le. Jamaa le a hijack. A hijackta, a dunta muntoo la, a funtita muntoo la, a ɲanta loŋ na le. Tubaaboolu, Nigerianolu ye bank hijack jaŋ ne through internet. Bari i ye a trace le, i ye a bondi. I ye a trace le, i ye a bondi ko Nigerian kaa le, ate le ye a hijack. A ye kodoo transfer dulaa kari, i ye a bee bondi jee. Fo Gambianolu te wo ke la noo? Woto Gambia maŋ taa dulaa to, Gambia nte feŋ ti. I maŋ ke feŋ ti. Niŋ ŋa a fo a ka kuyaa ali ye, Gambia nte feŋ ti. Senegal be Gambia ɲaato baake le, niŋ ŋa ɲiŋ fo a ka kuyaa ali ye, Senegal le be Gambia ɲaato. Ka bankoo la système o hijack. N ko ali ye ko, Central Bank, i ko Hawkesolu dunta wo le to, i ye i la système o ɲiŋ hijack. I ye a loŋ Central Bank la système o maŋ ɲaŋ na hijack la. Central Bank lemu banki ti bankoo kaŋ, ate lemu Gambia la banki baa bee ti, Gambia la naafuloo kara kiliŋo bee be wo le to. Bari banki wo banki be loo la Gambia kono, a bee ka lansiinoo bondi Central Bank le kono. Niŋ Central Bank ko miŋ maŋ kana loo jee, i te loo la jaŋ. Central Bank maŋ moo wo moo authorize pour i ye loo jee, i maŋ ɲaŋ na loo la jaŋ. Dookuwo bee, i ka a bee tap Central Bank le bala, Central Bank le ka ɲinnu bee taa, ka i supasi, ka i bee jiibee. Wo Central Bank Gambia le taa mu, i ko i ye wolu la système o hijack. Wo lemu i la dookuwo la taarambuloo, i la kulloolu minnu be i la computer niŋ feŋolu kono, i ko i ye wolu hijack. So i ko Hawkesolu biriŋ i ye a hijack, Hawkesolu be kodoo le kaniŋ kaŋ mansakundaa bulu. Niŋ i maŋ wo kodoo dii i la, i te a bula la. Bari komi ŋa mansakundaa la faniyaa fo loŋ ɲaameŋ, baawo itolu be ka tooɲaa fo. I ko itolu ye doolu taa wolu bulu le, bari i maŋ doo taa. Moo ye i la système o hijack. I ko bari ali ye doolu recover le, bari ali maŋ doolu recover. Wo lemu, niŋ i ye million, niŋ i taata moo la feŋo taa, i ye a suuɲaa. Niŋ i ye million 10 ne taa, bari itolu ye million 5 soto noo i bulu le, million 5 tuta i bulu. So saayiŋ wo le be keriŋ. I ko itolu ye i la système o doolu recover le, bari doolu bi jee hani saayiŋ i maŋ wo soto noo. Bari ɲinnu ye i charge kodoo miŋ na, pour niŋ i ye wo kodoo je i be système o ɲiŋ release la, hani saayiŋ itolu maŋ wo fo moolu ye. I ye a loŋ ɲinnu ka i kodoo le joo, wo koolaa i ye naa système o bula. Bari mansakundaa maŋ wo jeeseneendi de. Hani saayiŋ i maŋ jeeseneendi. Haa, ŋa recover le. Bari saayiŋ, miŋ ye n jaakali, kuu fula le be Adama la mansakundaa bulu. Kuu fula. Bankoo diŋolu si hakiloo tu jee. N bi naa, wo bi naa la, wo audio fanaŋ bi naa la faŋo ye. All right, ɲiŋ système o biriŋ a hijackta, saayiŋ Gambia la système o, kulloo miŋ bee be Central Bank kono, a bee be bandiyolu le bulu saayiŋ. Kulloo wo kulloo be Central Bank, ali a loŋ ko a bee be bandiyolu le bulu. Anduŋ ɲiŋ be kulloo, mansakundaa niŋ tooɲaa, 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 ɲinnu ye système o hijack le. Adama Barrow te suutoo sii noo la noo. Adama la minister te suutoo sii noo la noo. Hani a tara duŋ ko itolu la kodoo, doolu la kodoo maŋ tara Central Bank. Bari kodoo miŋ bee ka bo Central Bank, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa le taa mu, Adama Barrow niŋ a la ministersolu bee ka a bondi Central Bank le. I la accountoo miŋ bi jee. Woto ɲiŋ accountoo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa to Central Bank kono, kodoolu miŋ bee ka bo jee, niŋ ɲiŋ bandiyolu ye ɲiŋ hijack, woto i si ɲiŋ bee release noo le ko bankoo la naafuloo be kasaara kaŋ teŋ ne, a be taa kaŋ teŋ ne, without any genuine ground. Komi itolu faŋo ye a fo ɲaameŋ ko, n ka taa Central Bank le ŋa kodoo taa, n ka taa banki kari ŋa kodoo taa, a Yaya Jammeh le wo moolu miŋ ka suuɲaaroo ke. I niŋ kayitoo ka taa ŋa kodoo, ko Yaya Jammeh le ka itolu kii, i la wuliyaa dinkoo. Yaya Jammeh ka moo kii suuɲaaroo la. Ite Yaya Jammeh la naafuloo taa bulu, bari miŋ taata suuɲaaroo la, i ye wo fuli jee niŋ a be dookuwo la. Wo lemu tooɲaa ti. Haa, Yaya le ka n kii n ka taa suuɲaaroo la. Moo ka ite kii suuɲaaroo la i ka taa. I ye a loŋ ko i ka taa suuɲaaroo la. Bii kaloo i ka a fo, bari Yaya le n kii. Yaya le kii muŋ ne la? Adama Barrow ye a la kuwo le maŋ diyaa doroŋ, a ye a le koŋ doroŋ, a ye a la naafuloo niŋ a la motoolu taa a bulu doroŋ. Bari suŋolu faŋo be Adama Barrow fee, a niŋ i bi taa kaŋ. So, ba Central Bank la système o be wo le ɲaama. Woto kulloo miŋ be jee moolu ɲanta a loŋ na le. Bari niŋ ɲiŋ mu tooɲaa fanaŋ ti, niŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, woto Adama Barrow maŋ ɲaŋ na suutoo sii noo, mansakundaa ɲanta hataati ke la le i ye ɲiŋ murundi, because muŋ ne mu, i ye kuriyaa miŋ bee ke, diiloo miŋ bee ka taama mansakundaa la karoo la, ka suji Central Bank la, a bee be waaɲariŋ, a bee be loŋ na le. So itolu maŋ ɲaŋ na suutoo sii noo la. So n si n hakiloo tundi wo to. Niŋ n bota wo to ŋa naa, a ka taa too la, a niŋ kodoo bi naa. Bari ali a ɲininkaa, ali a fo a ye ko Adama Barrow, janniŋ i niŋ kodoo bi naa, i be a fo la musu kafoo le, ali ɲiŋ taa, ali kaaroo la, ali ɲiŋ taa. Wo maŋ wolu nafaa feŋ na, wolu be wo domo la lookuŋ i ye a baŋ. Bankoo ye tu ŋayibo niŋ jankankatoo niŋ konkoo niŋ mindoo kono. Ali a fo a ye ko, a ye baluwo daa talaa jee, baluwo. Ali a fo a ye ko a ko a be saatee 700 le dookuu la, niŋ a ye kartee fayi a la dipiteelu ye. Niŋ a naata, ali a fo a ye ŋa kartee fayi i la dipiteelu ye, saatee 700 dookuu, kaatu m maŋ a je, hani niŋ i ye macoo faŋo laa jee foloo. Wo koolaa a naata ali ŋayibe ka ali joorindi saloo la. A bi naa kuma diimaa fo la ali ye saloo la kuwo to. Adama Barrow, niŋ ali maŋ fata a la, ali be kasaara la le. N ko ali Adama faasaa la, moo wo moo ka a faasaa, Adama ka a ke wo le la. Adama, moo wo moo ka a faasaa, Adama ka wo le malundi, a ka wo le taa a ye konkoo ɲori i kaŋ, a ye mindoo ɲori i kaŋ, a ye i damfu moolu ye jele la. A jiibee a ye miŋ ke NPP nkoolu la. Biriŋ a kartee fayita, i ko ate le winta, a maŋ a bee ke APRC employee ti. A maŋ NPP tu jee. So Adama Barrow niŋ i ka a faasaa, a ka i ke wo le ɲaama. Tundoolu miŋ fanaŋ ye a faasaa, a ye i ke wo le ɲaama, a ye i ɲaakasi le. So niŋ a naata, ali a ɲininkaa, saatee 700, i ko niŋ ŋa kartee fayi i be wolu dookuu la. Biriŋ i naata too la jaŋ. Adama Barrow, saatee 700 fo n ye i be meŋ dookuu. Janniŋ i be a fo la n ye ko, n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, ali kartee fayi n na kansuloolu ye walla n na dipiteelu. Because a ka naa wo too la. Adama buka taa meŋ difaamu, so a buka taa campaign la. Wo le naa a be a faŋ kanta la kodindiŋ ne la, kodindiŋ. Aniŋ promise baa, ka laahidi baa dii ali la. A ye laahidoo miŋ bee taa nuŋ, ali a murundi a bee kaŋ. Adama ye laahidoo miŋ bee taa ali ye, ali a murundi a bee kaŋ. Feŋ ti jee a ye miŋ timmandi ali ye. Feŋ ti jee Adama Barrow ye laahidoo miŋ timmandi ali ye. A be a fo la doolu ye ko, ali la lopitaanoo booroolu niŋ feŋo bee bi naa la jee le, saaɲiŋ kaŋ, ali ti taa Banjul, a be ke la teŋ. Adama Barrow ka miŋ faŋo fo, nte maŋ a understand. Adama la interest a ka bula wo le noo kaŋ. Hani wo interest o soomoo wo le be Adama mantoora la. Adama ka wo le fo moolu ye, ate kuŋo ye kana wo problemoo kono. Niŋ Adama be miŋ kono, Adama ka feere doo le samba naŋ a be miŋ kono, a ye kuma doo samba naŋ miŋ si a kanandi wo kuwo kono, hani niŋ soomoo la a be problemoo soto la. Wo le mu ɲiŋ koni tiiɲaa niŋ ɲiŋ tapaleyaa niŋ kuma sotobali fo bee ti. Ali si ali hakiloo tu wo to, a ka naa le. A ka naa campaign la de. Ali la baluwo be koleyaariŋ. I be ɲuŋ ne, i be ali samba la. I be ali juufara la. I be ali la feŋo suuɲaa la. Ali diŋolu be faa la. Hani kununkoo moo le filita jaŋ. Hani kununkoo baa musoo le sunkutindiŋo filita. Hani last week koteke moo le filita koteke. Moo be fili la, ali te a je la. Mansakundaa ye wuli ye kisikisiroo ke, ye loŋ. Say, n ko, waati jelu moo Gambiyanoo be fili la? Dindiŋ jelu le ka fili jaŋ? Ali a fo n ye, dindiŋ jelu le ka fili jaŋ? Ɲiŋ filiroo miŋ be keriŋ, hani saayiŋ mansakundaa maŋ loo dulaa ke noo a la. Hani saayiŋ Adama Barrow niŋ mansakundaa maŋ loo dulaa ke noo ɲiŋ dindiŋ filoo la. Dindiŋo be fili la waati wo waati, moo maŋ a loŋ i ka taa daameŋ. De, bari niŋ n ko ŋa demonstration o ke, Adama Barrow si taa security kodi baa dii la, a ko ali taa training Gambiyanolu kamma, ali taa tear gasoo fayi i kaŋ. Niŋ n ko demonstration o, ate be a faŋo kanandi la le de. Wo mu ate kuŋo, a faŋo kuŋo le ti, a kuŋo. A be kodi baa dii la le, i be taa training, i be tear gasoo fayi la, pour ate kuŋo ye kana, a be siiriŋ siiraŋo miŋ kaŋ a ye tu jee. Adama be siiriŋ siiraŋo miŋ kaŋ a ye tu jee. Bari moolu miŋ ye Adama sindi wo siiraŋ kaŋ, moolu miŋ ye a tinna Adama be wo siiraŋ kaŋ, Adama wo maŋ wo moolu muta feŋ ti. A ye i muta le ka a nuŋ juuyaa, ka miŋ fee a ka a fayi. A ye Gambiyanolu muta le, a nuŋ juuyaa, ka miŋ fee a ka a fayi. Adama ye ntolu funti jiibee la, a je le ko m maŋ baraka. A je ko fanaŋ ko nte maŋ gatoo bayi la. A ye kuu wo kuu ke n na, a be a wati la le. Wo le niŋ Adama Barrow be ɲiŋ tilimbaliyaa bee kaŋ. Bari Adama maŋ taa la feŋ ke la jaŋ. Ali si a loŋ ko Adama te feŋ ne ke la jaŋ. Dalasi miliyoŋ 900. 900 million. 900 million Gambian dalasi. Adama Barrow be wo depensoo le ke kaŋ kansuloolu niŋ, a tondi, ambassadoolu kunto, a ye minnu samba yaayoo la bantala bankoolu kaŋ. A ye minnu samba yaayoo la bantala bankoolu kaŋ. Because Gambia la ambassadoolu niŋ i la kansuloolu, wolu be daameŋ bankoolu kaŋ daameŋ, wolu maŋ tara feŋ ke kaŋ wo to. Wolu taata jee le doroŋ, niŋ i la dimbaalu ye i bee samba, i ye taa ka kodoo domo free doroŋ, i ye sii i ye i konoo tiliŋ santo ye, wo le i bee kuurandiŋ ka faa. Because muŋ ne mu, miŋ mu i la dookuwo ti jee, i buka tara wo ke kaŋ. Miŋ ne mu ambassador niŋ kansuloo la dookuwo ti wo bankoo kaŋ. Wo le mu banku diŋolu be ŋayiboo niŋ tooroo miŋ kono, i be problemoo miŋ kono, banku diŋolu, ite le mu i la president ti wo dulaa. Ite be tundoo miŋ to wo bankoo kaŋ, komi niŋ i ko American Embassy. American Embassy be Gambia jaŋ, a be America diŋolu le je. A la embassy mu America le ti, niŋ i dunta jee i be America le kono. Moo maŋ ɲaŋ na i maa la, because saayiŋ i dunta America la territory le kono. Yoo, Gambia fanaŋ na embassy be duniyaa kono wo le ɲaama. Niŋ i borita i dunta Gambia la embassy kono Libya, saayiŋ i be Gambia le kono, moo maŋ ɲaŋ na i maa la. So, wo embassy miŋ be jee, a be banku diŋolu le je. Bari Gambia diŋ jelu le ka faa duniyaa kono, m buka furee samba noo, na Gambiyanolu dammaa le ka kodoo fayi ɲoo kaŋ. Amerikanoo te faa la jaŋ jaŋ. Amerikanoolu minnu be Gambia jee, i ka kodoo le fayi ɲoo kaŋ puru ka wo furee seyindi. Ali nene te a moyi la. Ali nene te a je la banku to. Tubaaboo ye faa jee, Angale tubaaboo, walla American tubaaboo, walla German tubaaboo, i ka kodoo le fayi ɲoo kaŋ wo bankoo kaŋ. Banku diŋolu minnu be jee, i ka kodoo le fayi ɲoo kaŋ, i ye wo furee seyindi Germany. Ali nene te a moyi la. Mansakundaalu ambassador miŋ be jee, i la Germany la ambassador, walla America la ambassador, walla Angleterre la ambassador miŋ be wo bankoo kaŋ, wo le be i la mansakunda la kodoo taa la ka wo fondinkee furee cika, ka a murundi ka a samba America ka a dii a la moolu la, ite ye a baadee. Bari Gambiyanoo si faa, tubaabu duŋ. Gambiya diŋolu le si ɲati ɲati. A la moolu si kuntuŋ kuntuŋ. Ŋa kodoo fayi ɲoo kaŋ, GoFundMe, ŋa naa furee samba naŋ. Saayiŋ na ambassador la taroo jee a nafaa le. Wo miŋ faata jee, wolu le be i joo kaŋ wo naamoo la, miŋ faata jee. Wolu le ka ite joo wo naamoo la, i ka i joo naamoo miŋ na Germany. I ka i joo naamoo miŋ na America. I ka i joo naamoo miŋ na Angleterre. I ka i joo naamoo miŋ na Africa bankoolu kaŋ ambassador, walla consulo. Wo moolu le ka i joo wo la, wo le faata i ye a furee fili jee. Hani i buka i daa ke jee faŋ. So, wolu la taa wo dulaa ka i employ, i maŋ nafaa soto. I maŋ a londoo soto, i maŋ a daajikoo soto, i maŋ a capability soto, i maŋ a la capacity soto. Adama ka i samba jee le komiŋ teeri loŋ i ti, Adama ka i samba jee komiŋ niŋ i be party kiliŋ ne, Adama ka i samba jee batu ŋa UDP ɲaawali, bari a be banku diŋolu mantoora kaŋ. UDP ɲaawaloo le ye ɲiŋ banku diŋo toora, ɲiŋ bankoo toora. UDP ɲaawaloo le ye ɲiŋ bankoo murundi kooma. UDP ɲaawaloo le ye a tinna Adama Barrow be ɲiŋ bankoo diŋolu suppress kaŋ. Woto ŋa landi ɲoo kaŋ, ŋa Adama Barrow bondi, ŋa a tandi Adama la ko UDP te ɲiŋ bankoo ti, fata UDP la i ɲaa tiliŋ i la dookuwo la. Bari niŋ i ko i ka UDP le noo, i be kasaara la le. UDP ɲaawaloo le ɲiŋ bee saabu. I be moolu samba la dookuwo la nafaa te miŋ na. Dalasi million, 900 million. 900 million Gambian dalasi. A ye Gambia dookuu le. 900 million. Million 900. Million 900. Adama Barrow be wo le spend kaŋ ambassador niŋ consulolu kunto. Ali a fo n ye baŋ fo wo maŋ Basse bee dookuu. 900 million a Basse bee dookuu le. Ɲiŋ dii tooroo miŋ be jaŋ, ɲiŋ siloolu minnu pakitee maŋ baŋ, ɲiŋ beroolu minnu laata dookuu maŋ ke, ɲiŋ boorinteeyaa miŋ be bankoo kaŋ jaŋ, ɲiŋ moo fureelu minnu be faa la jaŋ, n na moolu minnu be tubaabu duu, minnu ye a loŋ ko i furee be jee i buka naa noo. N na moolu minnu be sorondiŋ tubaabu duu aniŋ Afrika bankoolu kaŋ, n na moolu minnu ka tu baa kono, Adama Barrow ɲanta tiimoo bondi la jaŋ ne, ko a ka tiimoo bondi Gambia ɲaameŋ, minnu ka taa moolu noo kaŋ Germany, immigration minnu ka taa moolu noo kaŋ Germany, immigration minnu la moolu minnu ka taa Angleterre, immigration la moolu minnu ka taa dulaalu to taariŋ, mansakundaa ka moolu miŋ kii n na moolu noo kaŋ ka naa i deport. Adama Barrow ɲanta tiimu kiliŋo le bondi la, n na moolu minnu filita wuloo kono, i ye taa i noo kaŋ Afrika bankoolu kaŋ, minnu be sorondiŋ i ye taa i ɲininkaa, i niŋ consulolu niŋ ambassadorolu ye laa ɲoo kaŋ. Ɲinnu minnu ye soroŋ jaŋ, niŋ kodoo loŋ mansakundaa ye i joo, i ye bula i ye sii i wuluu bankoo kaŋ. Niŋ i faata le i ye furee samba naŋ. Bari a te wo ke la de. I si depansoo dii moolu la, i ye taa tubaabu duu, i ye n na moolu deport, i ye naa muru naŋ Gambia kono. A si wo ke le. Wo le naŋ ka a je ko Adama Barrow naata tiiɲaaroo la, Adama maŋ naa dadaaroo la. I si moolu kii Germany, i ye n na moolu deport. Bari i te moolu kii la Germany, minnu be sorondiŋ i ye i bondi, i ye kodoo dii i ye, i ye bula i ye continuer dookuwo la Germany. I te moolu kii la Germany, niŋ n na moolu faata i ye naa i furee seyindi naŋ. Bari i si n na kodoo dii moolu la, i ye taa n na diŋolu muta i ye i deport naŋ. Adama Barrow be ɲiŋ maaɲaa siyaa la, ɲiŋ maaɲaa siifaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ko loŋ moo kendoo ti, a be kendeyaa la ɲaadii? Ali a fo n ye a be kendeyaa la ɲaadii, banku diŋolu? Ali ɲaa be moo la, a be ali kasaara la, a be siiyaa le kaŋ, a be ali tiiɲaa la. A be ali la ɲantoo bee kasaara la. A ka taa dalasi million 900 taa ka a spend moolu kunto minnu maŋ ntolu nafaa feŋ na. Because Gambia la ambassador niŋ i la consul maŋ n nafaa feŋ na. I ɲanta miŋ dookuwo miŋ ke la i buka a ke. I be jee kenseŋ doroŋ, kodi domoo doroŋ. Kodi domoo doroŋ. Saayiŋ i be n na naafuloo tiiɲaa kaŋ wo la. Dookuwo miŋ be Gambia kono a semboo warata. Gambia problème miŋ soto a siyaata. Janniŋ Adama Barrow be 900 million dundi la moolu kunto, minnu maŋ nafaa feŋ na, a ye a dundi bankoo kunto, a ye bankoo dookuu. Wo ye booroo miŋ dundi ɲiŋ bankuŋ kaŋ, a dandulaa te a la. Wo ye masiŋo saŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ ne, scanning masiŋo. Wo ye testing masiŋo saŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ ne, ka doctorolu empower. Wo ye youtholu empower ɲiŋ bankoo kaŋ ne, ka fondinkeelu maakoyi, ka i la business empower, wo ye musoolu maakoyi ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bari Adama te a ke la. Because bankoo la suula kuwo niŋ a la ɲaatotaa niŋ a la dahaa, Adama Barrow maŋ tara looriŋ wo kunna tooroo la. Adama be tiiɲaaroo dammaa le la. Anduŋ a lafita bankoo tiiɲaa fanaŋ, a lafita bankoo kana dadaa, wo le naa a ye moo tiiɲaariŋolu taa, wo le naa ŋa a kumaasi ali ye jee. Mansakundaa miŋ ka moo tiiɲaariŋolu taa, i buka moo kendoolu taa, ite maŋ lafi ka bankoo dookuu. Adama Barrow be n samba kaŋ teŋ ne. So, niŋ ali ka Adama je ko a be ɲiŋ bankoo doo, Adama maŋ taa dookuu ke la, a kana diyaamu kenseŋo la. A kana diyaamu kenseŋo dammaa la. Ok. N be miŋ explain kaŋ ali ye jaŋ. Saayiŋ Adama niŋ banku moolu faata a la, anduŋ m buka laa a la. A ka feŋ wo feŋ fo, a loŋ ne ko bankoo diŋolu buka laa fo kumoo la. Because ate ka miŋ fo, n ka a loŋ ko a te ke la. So Adama Barrow, a be ɲiŋ funtoo miŋ ke la ka taa campaign la puru moolu si karte fayi a la councilolu niŋ a la député, a la chairmanolu ye. Baawo bankoo diŋolu wo faata Adama la, Adama tuloo ka wo moyi le. Adama ye a ɲaa tiliŋ miŋ na, fo moo te lafi la noo Adama Barrow la. Tiiɲaarilaalu, Adama ye a ɲaa tiliŋ wolu le la ka naa i samba mansakundaa kono. Moo kendoo bee te lafi la noo Adama la. Hani minnu ye Adama Barrow sappooti banoo kaŋ. Niŋ miiralaa loŋ miŋ ti hakiloo jamfata, i ɲanta a loŋ na le tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Niŋ ntolu ko n ka Adama Barrow sappooti tooɲaa niŋ tiliŋo le kaŋ, woto Adama maŋ tooɲaa niŋ tiliŋo sabatindi. Kaatu muŋ ne mu, moolu minnu ye bankoo la naafuloo bee tiiɲaa, i seeta ye moolu faa, Adama ka wolu le taa ka naa i murundi mansakundaa kono. Wala wolu keta a ye wuloo ti. Wolu be faniyaa fo la, wolu keta wulindiŋ ti hawhawlaa ti. Kuyini wolu niŋ ɲoŋolu, Kuyini Jammewolu. Hani NPP-nkoolu minnu faŋo be Adama noo kaŋ, itolu ko Adama mu moo kendoo le ti. Dookuwo le ye a tinna itolu ka bula a noo kaŋ, mansa kendoo le mu. Bii wolu bee ɲanta a loŋ na le ko Adama te ke la noo moo kendoo ti. Because tiiɲaarilaalu, Adama be wolu le taa kaŋ mansakundaa kono. Fo NPP maŋ karannaalu soto baŋ? NPP maŋ moo kendoolu soto? Moo kende ti jee a be miŋ tomboŋ na ka i bondi NPP ka i taa dookuwo la? Adama niŋ minnu ye campaign-o ke, moo kende te i kono fo a be minnu taa dookuwo la, karannaa ti jee? Karannaalu be faariŋ jee le. Muŋ ne naa i tu jee? Because Adama te ke la noo moo kendoo ti. A maŋ ate moo kendemaa ɲaa ke la. Wo le naa a ye moo kuruŋolu taa i samba na mansakundaa kono. So Adama, niŋ ali ye a jiibee, a lafita bankoo la tiiɲaa dammaa le la, a maŋ naa bankoo la dadaa la. Wo le naa n ko Adama maŋ naa dookuwo la, Adama naata tiiɲaaroo le la. Adama faŋo loota ko moolu ye ko, moo faa niŋ moo buutee niŋ naafulu tiiɲaa niŋ naafulu kasaaroo, aniŋ ka moolu soroŋ, aniŋ moolu ka bori i la bankoo kaŋ ka taa, a bee be baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Waatoo miŋ na aniŋ Yaya Jammeh be campaign-o la. Niŋ ŋa Adama taa ŋa a sindi, Adama naata loo keebaara kuruŋo kaŋ, woto Adama maŋ naa dookuwo la, Adama Barrow naata tiiɲaaroo le la. Woto Adama ka ka a fo moolu ye ko, Adama naata dookuwo le la. Barrow naata dookuwo le la, Barrow maŋ naa saa, a maŋ naa siyo la saa, a naata dookuwo le la. Adama maŋ ɲaŋ na wo fo la n ɲe. Adama a fo n ɲe ko, Barrow naata tiiɲaaroo le la. N be soŋ na wo le la ko a naata tiiɲaaroo le la. Because ali a jiibee. Mansakundaa la luwaa mu miŋ ti, wo le mu moo wo moo ye tiiɲaaroo ke mansakundaa, i ɲanta a soroŋ na le, i ye a kiitindi, a ye a faŋo seneyandi. Niŋ a maŋ seneyaa, i ye a soroŋ, i ye a la feŋo bee buusi a la. Komiŋ Adama Barrow faŋo ye miŋ ke Yaya Jammeh la. A be a la feŋo bee buusi kaŋ, a be a la koridaa waafi kaŋ. Bari minnu ye wo kuruyaa faŋo conduct, wala minnu taata ye kuruyaa ɲiŋ ke, Adama ye wolu le tu jee aniŋ i be dookuwo la, a ka i joo na naamoo la. Minnu ye n faa, a ye i tu jee a be i joo kaŋ na naamoo la. Woto wo moo kuruŋolu miŋ Adama ye i bee murundi mansakundaa kono, kabiriŋ Lamin Tombong Tamba, Queen Jammehwolu, Sidi Njaayewolu, Fabakary Tombong Jattawolu, Adama ye wolu bee murundi noo mansakundaa kono. Woto Adama Barrow maŋ naa dookuwo la, a naata tiiɲaaroo le la, because wo tiiɲaarilaalu dammaa loŋ wolu ti. Woto moo kana a fo Adama Barrow naata dookuwo le la. Aduŋ moo kana a fo ko Adama Barrow maŋ ate blame, a ye minnu taa dookuwo la wolu loŋ. Hani, Adama le ye wolu taa dookuwo la, ite maŋ i taa dookuwo la. Biriŋ a ye i taa dookuwo la, woto a seli se bayi noo. Aduŋ ntolu miŋ ye a loŋ ko n te mansakundaa kono dookuwo la, n ɲaa be a la wolu be tiiɲaaroo ke kaŋ. Aduŋ ŋa a loŋ ko tiiɲaarilaalu loŋ miŋ ti. Adama le ye wolu loŋ ntolu ti, because Adama loota platform kaŋ, a ye wolu fo n ɲe ko tiiɲaarilaalu loŋ ɲinnu ti. Wo le naa n be Yaya Jammeh oppose kaŋ. Bii niŋ a ye i murundi jee, a ye a loŋ ko tiiɲaarilaalu loŋ. Woto Adama le be bankoo tiiɲaa kaŋ. Adama le be bankoo rob kaŋ. Adama le be bankoo la naafuloo kasaara kaŋ. Because Adama ye a loŋ ko ɲinnu bee ka wo le ke. Woto moo kana a fo ko Adama maŋ a blame, a ye minnu taa dookuwo la wolu loŋ. Adama Barrow le mu problème o. So Adama be bankoo samba kaŋ teŋ ne. Adama naata tiiɲaaroo le la, Adama maŋ naa dadaa la. Bankoo diŋo bee si a loŋ ko Adama Barrow nene te feŋ ke la noo ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ be beteyaa la. A te bankoo bondi la noo koleyaa kono. A be bankoo la koleyaa lafaa la le. Kaatu a te soŋ na dookuu ke la, aduŋ a be moo kuruŋolu dammaa le taa la. A bankoo diŋo bee si wo loŋ. Adama be kodoo miŋ dii la moolu la, a buka i nafaa. Kaatu a maŋ ɲaŋ na a dii la i la, a ɲanta bankoo le dookuu la. Niŋ i be banku dookuu la, i ye moo la koridaa le boyi, i ɲanta kodoo dii la i la. I balanta ka kodoo dii i la. Saayiŋ i ko, i ye musoolu so kodoo la, wo be i bulu le. Aniŋ wo le bi taa too la. A bi taa la ka wo domandiŋo le dii musoolu la, i kana a fo Adama Barrow beteyaata le a ye n so kodoo la. No, Adama maŋ beteyaa, Adama jawuyaata le. Adama ka feeree miŋ samba, ali maŋ a loŋ. I ye a loŋ moolu ka Adama Barrow toolee jiibee le, Adama maŋ ke toolee ti de. Adama Barrow la haajoo be jaara la daa wo daa, Adama ka jee miira le, a ye jee topatoo. Hani niŋ a tara nuŋ ko, wo koolaa la a be mantooroo soto la jee. Hani niŋ wo koolaa la a be ŋayiboo soto la jee. Hani niŋ a be nendiro niŋ kajafiroo soto la jee. Bari ate la haajoo be jaara la ɲaameŋ, Adama ka wo le noo kaŋ. Because Adama Barrow, saayiŋ a te kuu ke la noo miŋ beteyaata, miŋ si a tinna moolu be lafi la a la. Adama ye a loŋ ne ko tiiɲaaroo keta le fo ka baŋ, a ye tiiɲaaroo ke le, aduŋ moolu ye a loŋ ko a ye tiiɲaaroo ke le, aduŋ moolu faata a la le. So Adama be kuuriŋo miŋ ke la puru ka moolu lafindi a la. Hani niŋ a tara nuŋ sooma wo maaɲaa le be Adama mantoora la, bari Adama Barrow be duŋ na wo dammaa le kono. I ye a loŋ wo le mu dictatorship la problème o ti. Niŋ i ye a moyi dictator, ɲiŋ faŋo mu dictator la problème o ti. Niŋ a taata fo a ye tiiɲaaroo ke, moolu ka faa a la, moolu ka bori a la le. A ka lafi ka moolu neenee lafi a la, hani niŋ a tara nuŋ ko a be tebe tiiɲaaroo le ke la moolu ye lafi a la, ate be a ɲaa tiliŋ na wo le la. Bari Adama Barrow, a la jawuyaa tambita a naanee la le. Adama maŋ lafi ka ɲiŋ bankoo nafaa, bankoo la nafaa feŋo la, puru bankoo diŋolu ye dahaa. Bari Adama lafita mantooroo be daa wo daa, Adama Barrow. Adama naata tiiɲaaroo la, Adama maŋ naa dookuwo la. Adama ka a fo le, Adama Barrow naata dookuwo la, Barrow maŋ naa sii la, Barrow naata dookuwo la. No, Barrow naata tiiɲaaroo la, Barrow maŋ naa dookuwo la. Ɲiŋ OIC siloo miŋ be dookuu kaŋ, ɲiŋ saŋo miŋ bota a kono 2021, Dipitee le ye dalasi miliyoŋ 200 le landi. I sonta miŋ na puru mansakundaa ye a bondi bankoo la rankeesoo kono. Dalasi miliyoŋ 200. 200 million Gambian dalasi. Niŋ miŋ ye a soosoo, m be budgetoo ɲiŋ na formatoo bondi la, ŋa a kii naŋ, ali ye a jiibee, ali be a je la a kono. OIC Bertil Tanding Highway, land compensation for OIC project, 200 million, miliyoŋ 200. I ye wo le bondi, dipiteelu sonta wo la, ɲiŋ last 2021. All right, i fele siloo kumaasi i baa kaŋ. I ye moolu la dulaalu boyi, i ye moolu la korodaalu boyi, i ye moolu la fensoolu boyi, i ye moolu la bitikoolu boyi. Wo bitikoolu niŋ wo fensoolu be minnu boyita, aniŋ korodaalu minnu boyita, aniŋ fensoolu minnu ye i bee kuura, wo maariilu ɲanta compensate la wo miliyoŋ 200 le kono. Miliyoŋ 200. I ye wo le, mansakundaa dipiteelu sonta i ye wo le bondi jee. Ɲiŋ miliyoŋ 200, bii ŋa a moyi wolu le ko hani dalasoo i maŋ a dii i la. I ko i ye i la korodaalu niŋ i la dulaalu boyi, i ye i la bitikoolu boyi, niŋ i ye i ɲininkaa i ko kodi ti jee. Niŋ i ye i ɲininkaa, i ko kodoo ti jee. I ye moolu la korodaalu boyi, i ye i la bitikoolu boyi, i ye i la fensoolu boyi, i te a dookuu la noo. I ye i ɲininkaa kodoo la, anduŋ kodoo ɲiŋ bankoo sonta le a ye bondi. Bankoo sonta le, dipiteelu biriŋ i sonta ko i ye a bondi, wo lemu banku diŋolu sonta le kodoo ye bondi. M be minnu la dulaalu boyi la, i ye i joo miliyoŋ 200 kono. Bii, hani dalasoo i maŋ a dii moo la wo siloo kaŋ i ye dulaalu minnu boyi. I ko niŋ i ye i ɲininkaa, i ka a fo i la kodi te m bulu. Musoo hani a be kumboo la, a be wuru la. A ko i ye ɲininkaaroo ke, i bataata, mansakundaa ko kodi te itolu bulu. Bari kodoo miŋ dipiteelu sonta a ye bo jee, puru a ye moolu compensate wo kodoo le, banku diŋolu, ali ali ɲaa yele. Dipiteelu sonta ɲiŋ kodoo bondi, ɲiŋ kodoo bondita le de. Adama Lalo aniŋ mansakundaa ke ɲaameŋ. Saayiŋ a ɲanta dii la doobaalu miŋ na i ye bala a la. A ɲanta duŋ na de i ye bala a la. Because muŋ ne mu, i maŋ lafi i ye i faŋo tarandi. I maŋ lafi doobaalu ye i faŋo soto. I maŋ lafi doobaalu ye i la dulaalu dadaa i ye ɲiiɲaa. Wala niŋ i ka ndiŋolu deport. I maŋ lafi doobaalu la baluwo ye sooneyaa minnu ka naamoo joo ka ite balundi. Wala niŋ i ka i diŋolu deport. I maŋ lafi doobaalu ye hiji. Wala niŋ i ka i diŋolu deport. I maŋ lafi doobaalu ye jaarali kendoo soto, wala niŋ i ka booro kuruŋo dundi bankoo kaŋ. Bari i si kodoo cika, i ye taa i ye a dii moolu la minnu te i nafaa la. Baawo niŋ a ye kodoo cika, a taata too la. A ko ali ye a ye kompini kiliŋ kumandi n ɲe. Ali ye wuli 500 dii i la, ite ye a talaa. Ali wuli 100 dii i la, ite ye a talaa. A wuli 500 faŋo, Adama nene maŋ wo dii moo la de. Wuli 500, no. Ali wuli 100, ali, m maŋ a miira faŋo, Adama, no. Adama buka wuli 500 dii moo la. Because i ye wo miliyoŋo miŋ samba Musa Drammeh, i ye a dii alikaaloolu la. Alikaaloo doolu maŋ a soto. Niŋ i ye miliyoŋo dii seefoo la, walla alikaaloolu i ko i ye a talaa. Alikaaloo be miŋ soto la, a maŋ tambi hani dalasi 25,000 la. Alikaaloo be miŋ soto la, a maŋ tambi 25,000 la. Fo ŋa a siyandi le faŋo baŋ, m maŋ a loŋ. Woto Adama nene maŋ moo so hani 50,000 wo faŋo la. So a ka miŋ dii ali la, a te ali nafaa la. Wo le naa a ka kodoo muta a bulu, haa, fuwaaroolu le mu, ŋa taa ŋa i neenee. Ali ɲiŋ muta, ali ɲiŋ muta, Adama naata dookuwo la. Wo te ite nafaa la feŋ na. Bari i buka a je, a ye moolu la korodaalu boyi, i ko i be sila dada la, i ye moolu la korodaalu boyi, i balanta ka wolu compensate kodi baa la. Kodi baa miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i compensate, i si i la korodaa fensi noo, i si i la korodaa loo noo, a si i nafaa noo, i si i diŋolu samba noo tubaabu duwo kodoo kono. I balanta ka wolu compensate ka a dii wolu la, because niŋ i ye a dii wolu la, a be wolu nafaa la le. Adama niŋ a be kodi wo kodi dii la moo la, a te i nafaa la. Adama be taama kaŋ teŋ ne.